Salam. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu Tusude ruas nama dohoti perminggunon. Martua ma akan naro di bagasan Tuhani. Mingguta sadarion ima namar goar Minggu besori kordias domini. Namar lapatan gok asini rohani Jehovah do tanoon. Topik mingguta sadarion mangulahi tubuh di bagasan hatani debata. Ta puji ma debata di bagasan las ni roha. Ta dehom ma las rohaku lau mamuji. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Gok asin rohani Jehovah do tanoon. Mar hite-hite hatani Jehovah do majadi akalangit. Marulok-ulok mahamu ale akapartigor mangasahod Jehovah. Taluk do marede akana ujur maroha. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, suruma todi parbadia turohanami, asa tarapul situtu rohanami, marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda hapersiaon nami, marhite-hite pakirimon na mangulu. Asa totong huingot hami, na hehero kami nguse siyan namate songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naong hehe siyan namatei. Amen.
Tangingon hamuma pati ni debata di mingguta sadarion tarsura di Jakobus bidusada ayat 22. Alai gabesulahon hatai mahamu unang holan pananginangi akana pautotohon dirina. Atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon patit nai. Ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulau nau bar tupatit mi. Amin. Tabeke ma ede puji-pujian sankur lansia.
Atopotima dosatta nagudangi, tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang, hodo na patupaon hasesani dosa, dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami, hasesani dosa nami. Lehon matuhami toddim na badiyai, asa unang ganggu rohanami diasi ni roham, alai asahot rohanami marhapor siaon, laho manggotapon nasa dosa doh roha portibion, asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasesani dosatta. Alani pangalasiota do ubahena tertulang Kristus. Jala binaheni hasatotta do ibana mabugang. Appe tu ibana picak-picang parhitean ni hasonangatta. Jala binaheni bugangna malum ita hilala. Hasangapom ma di debata na digijang. Tabegema edde puji-pujian siankor ina kamis.
tersurat di Psalmen Bidu 116, memuka sian ayat 12, sarodi ayat 10 sia, tajahama marsorin-sorin, roha hamolateon, tungbayhama pamolasok kutu Jehovah, ala saluhut dengan dihum nai tuau, gararokku ma akka baga-bagakku tu Jehovah, apala diarupan di sadok bangsona. Atong ale Jehovah, nungatung naposom au, naposom doau anak ni hatubammu, nunga di har-hari ho akarate sianau. Saya gararok kuma akka baga-bagakku tu Jehovah, apala diarupan di sandok bangsona. Ido sahatna. Martua do akka na tumangion hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Tabegema edde puji-pujian sian kor ama.
Kahatidakon ma haporsiyaw tay, songon na hinatidakon ni dong atas haporsiyaw di sadok portibion, ra mahita mandok. Au porseya di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatudusan na tumupalangit do tano. Au porseya di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasaday, iman na tubuhon si Maria, nagabagabi sa todi perbadia, at dorang suhabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di paunguan di Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubano toru dung ditanong, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manay ke surgo, lau huntut siamu ni debata Jahoba, amanay pargogo na suhatu dosani, disimay ibana pay mulak suhu tutanoon, manguhumi halat na mangulu do na mate, au porseya ritondi perbadia, jaladong sada huria na badia, Huria atau penyak Kristen akka na badia, do dasasani dosa, do datai namando, mulak manguluso di daging ni halak naung mate, do denguluan na sora suda. Amin. Tabege ma ede puji-pujian sian kor gabungan.
titing di Huriata di Bagasan mingguon. Minggu 23 April 2023. Na parjolo. Goar ni minggu. Goar ni mingguta sadarion ima minggu misericordias domini. Lapatanna gok asinirohan ni Jehovah do tanoon. Dohot tema mangulahi tubuh di Bagasan hatani debata. 2. Partangyangan sektor. Di hari Jumat 22 April 2023 di Patu Pahuriata do partangyangan sektor maringanan di Bagas Garejaon. Turpu Jamita dienet sian Yohanes 10 ayat sada 110. Dohot tema manotong do asini rohana. Atong ria mahitaro tu partangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Tolu. Warta Dewan Koinonia PA Seksi Remaja. Hari Sabtu 20 April 2023 dimulai pukul 10 wib di Patu Pahuriat Tado PA Seksi Remaja. Maringanan di ruang konsistori. Ima naniuluhon inang situa I Borusitorus. Nats PA di Enetsian Filipi 2 ayat 5 110 sada. Pinangido tusude anggota remaja ni Huriata songoni nang pelajar sidi asaria madohoti acara PAI. Opat. Hasil rapot Parhalado Minggu 2 April 2023. Hobar tu haputusan rapat Parhalado di hari Minggu tanggal 2 April 2023 naung salpu ima mengevaluasi pelayanan dohot parhepengon di Huriata periode bulan Januari 1 Maret 2023 maka telah disepakati. Pertama, mengadakan ibadah Minggu sore. Mulai minggu pertama bulan Mei tahun 2023 nanengro di Patu Pahuriatama Parmingguan Botari. Manang ibadah Minggu sore. Masuk pukul 10 wib berbahasa Indonesia. Parmingguanon dihususkan tu jemaat pra remaja dohot naposo bulung. Pinangido tusude akanatoras asa maddasdasi yanakota rotu ibadah Minggu sore. Jala naeng manyan parsidohot nasida makubasi manang melayani parmingguan sebagai pemusik, song leader, manang hari tahun, manang penerima tamu. 2. Pasahaton persembahan ucapan syukur bulanan. Mulai hari Minggu tanggal 7 Mei 2023 nanengro di Patu Pahuriata mamuse pasahaton pelian tujolo sahali sabulan setiap minggu pertama. Ima pasahaton persembahan ucapan syukur bulanan. Jala tapasahat mai dung sidung jamita. 5. Warta Dewan Marturia Seksi Musik. Sehubungan naing bukaon ni Huriata nama Parmingguan Botari mulai tanggal 7 Mei 2023 nanengro alani seksi musik membuka kesempatan tusude ruas. Lumobi tu yanak konami pra remaja dohot naposo bulung untuk bergabung melayani sebagai song leader, untuk melayani secara sukarela sebagai song leader dan juga sebagai pemusik untuk instrumen, keyboard, gitar, bass, kajon, biola, dan saksofon. Bagi jemaat yang ingin mendaftar dapat menghubungi seksi musik, yaitu 1. Inang Nyonya Caroline Sihombing Borumanalu, nomor telepon 0857 7070 7476. 2. Amang Yuda Siahan, nomor HP
0816 1780 8687. Tolu Inang Argasi Boru Nainggolan, nomor HP 0812 8076 292. 6. Ucapan terima kasih. Parhalado dohot sude ruas ni huriatta HKBP Pondok Bambu, pasahaton mauliate tu Dewan Diakonia HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya, naung telah menyumbangkan 1 unit kursi roda menjadi inventaris gereja kita. 7. Ruas Namar Sahid. Di bagasan Parsahito do ruas ni huriatta Ima Parjolo amang Doktrandus Pinsar Pangaribuan naung nuaing dirawat di Rumah Sakit Medistra. Ruas Sektor 2 WEK 5. 2. Inang Situa Nyonya Sidabutar Boru Simanjuntak nuaing dirawat di Rumah Sakit Polri. Ruas Sektor 4 WEK Saplonom. 3. Luther Marpaung, anak ni amang Dr. F. Marpaung SPOG, inang Dr. B. Boru Tarihoran. Nuaing dirawat di Rumah Sakit Yadika, Ruas Sektor 2, WEK 5. 4. Marvel Sirait, anak ni amang Situa Insinyur HHR Sirait, inang Boru Tanjung. Sedang dirawat di Rumah Sakit Karunia Kasih Jatiwaringin. Ruas Sektor 2 WEK 8. Tabuan ma di Tangyangta asa tumibu hipas di Hilala Rohana Sida. 8. Parhepengon. Pelian Tuhuria 6.270.300 rupiah. Pelian Tupusat 7.663.700 rupiah. Pelian Tu DSH 7.542.750 rupiah. Pungu sude 10.476.750 rupiah. Songonima titing di huriatta di bagasan Minggon. Sai di pasu-pasu tuhatta masude pakkobasion dohot peliani baen sangap dohot puji-pujian di goar ni tuhatta. Di bagasan Las Niroha, dapapungu ma peliata, mared de huria sebukuet de nomor 820 ayat sada rodi udutna.
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mah dihita saluhutna. Tatangihon ma suara ni dibata. Di tonga-tonga ni mingguta sadarion. Minggu miseri cordias domini. Gok asini rohani jahubado tanoon. Denet sian sada Petrus. Bidu sada. Mamuka sian ayat 17. Sahat rodi ayat 20. Sada Petrus bidu sada. Mamuka sian ayat 17. Sahat rodi ayat 20. Tapai hutihut mak. Molo ama di guar hamu ibana. Naso marnida rupa. Laho manguhumi nasa jolma. Marguru tu pabahenanna. Marhata hutam mahamu marparange. Ditiki pai solatamuna. Ai diboto hamudo. Dada binahen ni sere. Manang perak. Aka naolo buruk. Ubahen na malua hamu. Sian adat muna. Naso marniulai. Na tiniamuna sianaka amamuna. Alai binahen ni mudar ni Kristus na argaido. Na songon mudar ni biru-biru na so hasurahan na so marlidang. Naong ditodo do ibana hiyan tagan so ojak do pe portibion. Alai di papatar do di ujung niakatiki alani hamu. Marhite-hite ibana do dihapor seyai hamu di bata. Na paheheon ibana sianak kanong mati. Jala na mangalehon hasangapon tu ibana. Asa tu di bata hapor seyaon nang pakirimon muna. Paiyas hamuma rohamuna. Marpanguluiyon di hasitongan. Mangiahi hahulungun naso marlauk di dongan. Asa masih hahulungan si tutuhamu sian nasa roha. Ainunga mangulahi tubuhamu. Dada sian boni naolo base-basean. Sian namanotong do binahen ni hata na mangulu jala namiani na sian debata. Ido iyanggo sahatna. Amu akadongan na hinaholo di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus. Nagabe topik ni mingguta mangulahi tubuh di bagasan hata ni debata. Mangulahi tubuh di bagasan hata ni debata. Arga si tutudo di tonga-tonga ni ngoluta taringot tuari hatutubutan de. Ubain na torop halak laho marayahon manang dohonota mamestahon ari hatutubuna. Alai tung jarang do tabigi hata namadok mangulahi tubuh. Jarang do tabigi. Namadok mangulahi tubuh. Hirana so mungkid do tahilala. Molo dilapati hataon sian rumang ni pardagingon. Jalara jumot doi mangatusi songon na maol. Lausido nani hatahon ni si Nikodemus. Di panakasionna tu Yesus Kristus. Molo tajaha di Yohanes bidutolu ayat sada sahat rodi ayat 10. Ubain na pola ditakasi si Nikodemus tu Yesus buhado
rumang ni na mangulahi tubuh. Mai cai takas doi di patakas si Nikodemus tu hadirion ni Yesus. Songo dia do rumang ni na mangulahi tubuh. Alai dung ta payutihu nakin marhite sian hatani debata na pinasahat ni Apostel Petrus. Jupak kita ma sada sian lapatan ni na mangulahi tubuh. Ima hubungan keluarga nai baru. Ido lapatan ni na mangulahi tubuh. Hubungan keluarga nai baru. Jala adong mahadumuan niya kamang akainangate molo tajaha di 2 Korin biduonom ayat 10. 2 Korin biduonom ayat 10. Jala didok disi jala gabe amama ahu dihamu. Jala hamu gabe anak dohot boru diau ninna Tuhani. Jala gabe amama ahu dihamu. Jala hamu gabe anak dohot boru diau. Adong hubungan naso tarsirang sian hita dohot debata. Adik pe didok Apostel Petrus mai solak nasida di Galatia. Alai anak si tutudo nasida diadopan ni debata. Anak si tutudo nasida diadopan ni debata. Alani marasing si tutudo didok nakin boni na manubuhon hita laho mangulahi tubuon. Di guar mau nakin boni naso olo base-basean. Boni naso olo lapuhon. Idolapatan ni boni na so olo base-basean. Boni na so olo lapuhon. Boido malos akaduhut-duhut. Jala boido marurus akka bunga-bunga. Alai namiat do rodi saleleng nilelengna boni na manotong ima hata ni Tuhan na mangului. Alani mahamu akadongan molo ditarong ngoti di bagasan topik ni mingguta taringot tu na mangulahi tubuh boima marlapatan dohonotta pemulihan rohani secara total. Pemulihan rohani secara total. Marhite boni namanotong ima Kristus Tuhatai. Alani maha makadungan na hinahulungan setiap orang yang sudah menerima keselamatan memiliki tanggung jawab. Setiap orang yang sudah memiliki keselamatan memiliki tanggung jawab. Sarupa doi hamu akadongan nanti. Mula masuk hita tu sada perkumpulan manang dohonutta di jalo hita gabe pegawai manang karyawan di tonga-tongani sada perusahaan manang dohonutta gabe sada murid nai baru hita mahasiswa nai baru hita di sada fakultas manang sekolah pasti do adong kewajiban naik konsiula honotta. Pasti adong kewajiban naik konsiula honotta. Songonido molo nunga tajalo kesalamatani adong do nagabe tanggung jawab ta. Dia mah nagabe tanggung jawab tai.
Didok na parjolo sahali sian hatan ni bata barita honot tado haluaon naong pinatupanai marhiti-hiti haeun nai ikon sude hita marseding laho pararaton baritai asa sahat itu sude jolma itu sudah jolma do di parade di bata. Jadi dang boleh bahi ta. Jala dohonot ta keharusan doi. Jala didok marjia mahita molo sotaulahuni. Marjia mahita. Molo sotaulahuni. Napaduahon ima dipaingot hita na arga si tutudo hita ditobus ima marhite mudar dohot hosani anak ni debata yanggo holan marhite sere manang perak manang hepeng dora sude sadia godang pe boy dulu luat tadi molo itobus hita marhite sere manang perak manang marhite hepeng pei dohonotta gudang pei boi doi luluatta alai tung sadia gudang pear tatta sia sadia gudang pe nadong dihita dang boi mabain haluau dihita dang boi ai hosatta do na targadi tu sibulis doh tu dosa jalaidok naikon hamatian nama jabarta alani ima dilehon debata anakna nasasadai Tuhan Yesus Kristus bodoh tabayak ko namanginang kita ditebus dengan nyawa dan kematian seorang anak Allah. Dan luar biasa doi dohonota. Kita ditebus dengan nyawa dan kematian seorang anak Allah. Luar biasa doi dohonota muakadongan. Tuhan Yesus telah memberikan segala yang terbaik dari hidupnya, nyawanya sendiri untuk membayar lunas seluruh hutang dosa kita. Adong dubu nabui manggarari. Dang adong nabui manggarari. Alai gratis doi muse dilehon tuhita. Boleh kita katakan ibu bapa dan saudara-saudaraku yang kekasih, nilai kita orang percaya adalah senilai darah anak Allah. Nilai kita sebagai orang yang percaya adalah senilai dari darah anak Allah. Tuk subui dora tabayak kon hamua kadongan kehebatan niati. Alai ima holong agape. Ima holong na sempurna. Jalata ingot mahamua kadongan. Ima naminahin ni debata tu hita. Jalan apa dua hon moluarga do hape hadiriot tahun ditubus. Hadirion ni hajol maut tahun ditubus debata. Aha masih bahenota. Nagabe upa halo jauh ni Tuhan Yesusi. Aha do nagabe upa. Di halo jauh ni Tuhan Yesus Kristus laho makokop hita paluahon hita siad dosai. Idok matu hita muse argahon mangulum dohot nguluni dongammu. Argahon mangulum dohot nguluni dongammu. Jangan ada lagi kita yang membuang atau menyia-nyiakan hidup yang Tuhan berikan kepada kita.
Sotung taswasehon ngolu na pinasahat ni debata tu hita. Jala didok muse songonima molo tapaloas also molo tapaloas kegelisahan molo tapaloas parukilon madodoni dirita mabay marsahit hita ima namadok nasuat targahon Tuhan ta Jesus. Buasa tadok songoni ala didokdo unak kamu holsoan. Roma hamu tuau hamu akan aluja jalan asorat hupaso nang pehamu. Ido didok hatani debata tu hita. Asa unak kita holsoan. Alai Roma hita tu adopan ni debata. Songo dia pe halu jauta di Portibion. Natakas pasonangon nama hita. Argahon ma ngolu ni dongami. Unang bain haci rohana te. Unang bain dongami mardosa. Manang unang bain dongami marsahit. Tadok nakin hamu akadongan songon na masuk tu perkumpulan ikunadong do konsekuensi manang na ikunadong do tanggung jawab si ulauta. Songonido molo gabe warga negara Indonesia hita ikon uduk do hita tu sudia ka undang-undang dot peraturan nadong di Indonesia un. Nuaing marhite hapur seauta di Tuhan Yesus nung ngadohot hita gabe anggota pamatang ni Tuhan Yesus. Anggota ni harajau ni debata. Amanai konsiulauta. Kalau kita sudah termasuk anggota kerajaan Allah, dia mah naik konsiulauta. Memang dangapalah diturpuho nadongi, alai molo ringgas ita majaha di ayat 14 adong manang napiga sikap naik kon siap bolok konota. Molo taetong dohita gabi anggota harajaon ni debata. Molo taetong dohita ruas ni harajaon ni debata. Anong mamanang napiga naik konsi bolokonota. Dia mai naparjolo ima hauton. Buasa didok hauton. No boto gudang jala sukses hut mamoray bana di Portibion alay dang di boto ahado narumikko di bana dang ditadda haluaon na di bagasan Tuhan Yesus na mabuan hita tungolu na manotongi imanang ginuaran na secara alkitabiah pintar tapi bodoh. Jala idok imahalak na umoto. Jala napaduahon pa ihut-ihut sakap ni roha. Iko si pasidingot tado pa ihut-ihut sakap ni roha menuruti hawa nafsu. Imana paluason dosa doho sibolis mangarajai dirina. Hape ulaon ni dosa do sibolisi dihita ima pahehon hawa nafsu asa torusgi hita nagabi hatobanna. Napatuluhon naik konsipasi di ngutta molo taguari do hadiriutta anggota harajaon ni debata
ima ngolu naso marniula. Hidup yang sia-sia. Hidup yang tanpa makna. Hidup yang tanpa tujuan. Hidup yang tanpa arah yang jelas. Labatanna sai portibiodo di haul-haul ati. Sai portibiodo di pagonggopon turirina. Jalaidok tau bolok komai ati. Molo taguari do dirita gabi anggota harajaon ni di bata. Alani mahamu kadongan maritesian hatan de bata namangulahi tubuon dia ma nagabi siang ulu honotta. Arah hidup kita sudah harus berubah. Molodung tahapor seai tajakon jala tahangoluhon panobusion ni Tuhan Yesus. Kita ini bukan lagi manusia biasa. Tetapi kita ini sudah manusia baru. Bukan manusia biasa lagi kita. Tetapi kita ini sudah manusia baru. Namangulahi tubuh. Manang na ginuaran na tubuh padua halihon. Na tinibuhon ni todi perbadia. Alani mahamu kadongan na hinahulungan. Dipaingot hatan di bata dohita. Di minggu ta sadarion. Alanang doho dohita. Majalo haluauni. Ikon mangaradu ti ngolu na badia di sude gulmit ni ngoluta. Hidup kita ini harus penuh dengan kekudusan. Dimanapun kita berada, apapun pekerjaan kita, dakolan diinganan manang dohonota di tikina tertentu kita, manang di tonga-tongani bagas jorok kita, ikut di bagasan habadiaun. Jalaido di dokhatan di mata mulut aja di Matius 5 ayat 40 yanti. Matius 5 ayat 40 alani ikon sundingga dorohamuna songon amamuna di banu agijang nasundinggan rohai. Mulo di bagasan bahasa Indonesia didok, karena itu haruslah kamu sempurna sama seperti Bapamu yang di sorga adalah sempurna. Ahadonan yang dohonon na tuhita, dinamangulahi tubuh kita. Standar hidup menjadi Kristen itu memang harus tinggi. Standar hidup orang Kristen itu memang harus tinggi. Karena nilai penebusan yang dilakukan Tuhan Yesus sangat mahal. Juga karena Tuhan menghargai kita. Dengan standar moral yang tinggi itu, maka masyarakat akan menghargai kita. Pasti kita tidak dilecehkan lagi. Supaya semua orang melihat bahwa keselamatan kita di dalam Tuhan Yesus dan keanggotaan kita menjadi Kristen bukan lagi barang obralan. Bukan barang obralan. Bukan barang murahan. Mutu yang tinggi akan mendapat kehormatan dan harga yang tinggi. Mutu yang tinggi pasti akan mendapat kehormatan dan harga yang tinggi. Itulah yang Tuhan inginkan terjadi atas kita dengan standar moral yang tinggi itu. Ido nanidokna daksarobok kamu doho portibion. Aidang sian portibion hamu. Dengan standar moral yang tinggi itu,
orang di sekitar kita akan melihat bahwa kita bukan lagi penghuni tetap dunia ini, tetapi adalah warga negara surga yang ditempatkan di dunia ini untuk menyebarkan budaya dan moral surga di dunia ini. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate maruhanami dihuali Tuhan. Marhite sian hatam na manaringoti di ngulu nami asa mangulahi tubuh kami di bagasan hatami. Jalagok asin rohamdo ngulu nami ganuk marsada-sada. Pakai mahami Tuhan. Asa di bagasan namar hadib habadiyaun. Ayar gado hadirion namiun dito buso. Pasu-pasu mahami Tuhan. Nama kanguluhon sian hatam di bagasan tikyon. Pasu-pasu ma ali jahuba debata amanami saluhut naka program-program nanaing sihubasan ni huriam do penang tujulan niarion. Patau jala pargugui ma saluhut na ruas ni huriam songonima nangakka parhala dumi. Upasahat kami ma tuadupanmu Tuhan. Ditangiang nami doh dielihilik nami. Mula tungadong siya tonga-tonga ni ruas ni huriami na di bagasan parsahiton, di bagasan hagalion ni pamatang, manang di tonga-tonga ni bagas napi, manang di rumah sakit pay Tuhan, na sohaguarak kami na sida di bagasan o bason, pasu-pasu ma hadirion na sida. Kumana memulihkan hadirion na sida Tuhan. Mulo peala niya kapaktor usia. Dihagalion ni pamatangi. Alay po suruhanami Tuhan. Patiuronmu ng pakirimon na sida. Secara khusus hubuk kami tuadupanmu. Dia karuas ni huriam na marsahit di bagasonog bason. Dia manami amang Doktorandus B. Pangaribuan. Natungod dope dirawat di rumah sakit Medistra. Songonima dohot dinya nami inang situa nyonya si damutar boru si manjuntak. Natungod dope dirawat di rumah sakit Polri di Bagasan Bason. Dianakkon ni huriam ima Luther Marpaung. Natakas dope dirawat di rumah sakit Iadika di Bagasan Bason. Songonima dianakkon ni naposom Marpel Sirait. Natungod dope dirawat di rumah sakit Karunia Kasih Jatimaringin di Bagasono Bason. Lau songonima dihadirion ni amanami si tua Doktorandus M. Manurung. Naung madalani operasi na budari. Jala di bagasan perawatan dope nuaingon di rumah sakit RSCM. Butuh kami Tuhan, hodo pangobati na sumurong. Jalagok asini roham dungulu nami. Say pasu-pasu masa luhut na ama nami na di bagasan ina namin doa kayanakon nami na di bagasan parsahiton ni. Say lehon matuhan hamamalum niya ka parsahiton. Pasu-pasun musa luhut na. Aka pamikirion ni dokter medis perawat na manangani parsahiton niya karuas ni huriami. Songonima Tuhan nang dia ka ubat na pinangan na sida. Gabi parhitian niya siniruhamay laho mangalihon hamamalum niya ka parsahiton. Songonima nang dia ka si panganuni. Pasu-pasun mo sa luhut na kakeluarga na makubasi hadirion niya ka dongan namin na di bagasan parsahiton. Di bagasan gugudot pangrupiyon na siyan ho. Songonima li Tuhan. Ubuan kami tuadupanmu dongan nami na marulang tahun. Di bagasan minggu-mingguon. Sian minggu tanggal 27 April. 1 Sabtu 20 siang April. Tahun 2020. Torop nasida 32 halak. Sian hodo Tuhan. Di jalo akka amanami. Ina nami nangakayanakon nami. Gajang ni umuri. Songonima doot hahi pasoni. Lau songonima pos ni rohanami dope nang tujuluan niarion. Siga jang umur ma nang ulu nami salu na Tuhan.
di pasu-pasum, di hahipason, doho dilasni rohana sianho. Songonima di jahuba di batamanami, di botohodo ahana nang si hobasan ni huriam, di tikina jonohon. Pasu-pason muma, diaka amanami dohot inanami panitia jubilium. Nama kubasi akan narikot di pesta lasni roha, nanang si patupau ni huriami di ulang tahun, 50 tahun huriam HKIP Pondok Bambu. Songonima saluh na ruas ni huriami Tuhan. Mauliati ma di sobbahon rohanami tu adupanmu. Ala naung hujalo hami marhite huriam HKIP Pondok Bambu. Izin pembangunan rumah muria. Pos rohanami Tuhan. Disudi sakap ni huriam laho pauli ulihon inganan ni parkir lau songoni pakubasion dia keinganan pelayanan marhite si anak kay anakku sikola minggu saat rodi lansia bui jongjong Tuhan marhite dihasadaun ni roha na sian ho ditonga-tonga ni ruas ni huriami pasu-pasu ma amanami nanami namangaleon roha dot pikiran nang marhite akasinadungan pe asa bui Tuhan ture saluhu na pembangunan ni lahu paulion ni huriam. Pos rohanami pasu-pasun muruas ni huriam mulai sian danak namit meti saat rodi lansia di bagasan sonang ni roha dolas ni roha nasian ho. Mari di Yesus Kristus martangia kami tu adopanmu. Amin. Mari di mahita laos mardalan ma peliata.
Tatang yakon ma piliata tuadupan ni dibata martangi yang mahita. Ali dibata amanamina di Banua Gijang podo haroruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohona sauli basa na maliutus. Upasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramuti asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu di tonga-tongani huriam doho di portibion. Buhai maruhanami marite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni si lehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang sai pinerbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasau rohon ma damena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Ores.